Amen. Vuselelweni. Amen. Amen. Vuselelweni. Amen. Igama lami ngikhanye efana nomdawusi. Sinisiwe izono zami zixolele ngithanda kakhulu Yesu. Ifikile ivuselelo ke apha kaFulesini. Benilesquad sami. Ngicabeni bese uyophazamisa abantu abafuna uThixo. Kodwa ngake uThixo wabanyundula lonke wanikhupha. Nami ngisinisiwe kodwa abantu ebenzenza nayo lonto abasindiswanga uThixo lenidinga nami siyengena lapha ke nami ndasindiswa sizothi inkosi ifundise imfundiso yakho sisahlala siphile amkhula kula majuda mathathu Moses no Enoch no Eliya akekho umuntu onowakhomba amangcwaba alamadoda. Akekho umuntu onothi ndashumayele engcwabeni lamadoda. Ithi incwadi yeBhayibheli uMoses wahamba nami wamngcwaba endlini uThixo. Ungavuka uMoses banamhlanje. Ngeke ungavuka Enoch baba namhlanje. Bamkhonza uThixo ngokugqibeleleyo. Ayandashila. Amen. Yeah.